Пурнӑҫпа вилӗм чиккинче тӑракан тус-тӑвана пӑрахса хӑварма юрамасть. Ҫавӑнпа та малашне операци сӗтелӗ ҫине лекнисен хурӑнташӗсене те реанимаци уйрӑмне кӗме ирӗк параҫҫӗ. Проект не содержит. Кун пек чух хурӑнташ шутне кама кӗртмеллине саккун хальлӗхе татӑклӑн палӑртман. Унта реанимацине лекнӗ ҫыннӑн ашшӗ-амӑшӗ, ҫемйи пулать ахӑртнех. Кӑна Раҫҫейӗн Сывлӑх сыхлав министерстви Патшалӑх Думин иккӗмӗш вулавӗччен татса памалла. Будет Минздрав России. Чирленине ҫирӗплетекен хутсене электронлисемпе улӑштарни халӑх хӑнӑхса пырать. Ҫав тӗслӗхпе халӗ ӗҫ кӗнекисене те тепӗр 2 ҫултан хута ярасшӑн. По замыслу авторов реформы. Ҫак ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртсен ӗҫпе тивӗҫтерекенсене те, вӑй хуракансене те ҫӑмӑлрах пулмалла. Ӗҫ вӑхӑтӗнчи пӗр-пӗр тапхӑр е улшӑннӑ пулсан ӗҫ вырӑнӗ пирки калакан хыпар ҫухалмалла мар. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курас текенсене те ӑҫта, хӑҫан, мӗн чухлӗ ӗҫленине ӗнентермелле мар. Укҫана пӗр карттӑран тепӗр карттӑна куҫарнӑ чух налук тытса юлаҫҫӗ тенине ӗненмелле мар. Енчен те укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗнче хурӑнташсем хутшӑнаҫҫӗ пулсан, укҫа-тенкӗне парнелӗх параҫҫӗ пулсан. Мӗн те пулин сутса е ӗҫ тунипе сӗтев кӗрсен кӑна налук хуралҫисене тупӑш ҫӑлкуҫӗ пирки каласа памалла.